Danmarkimi inuussutissarsiutinik suliallit takutitsinerujussuanni kalaallit peqataanikut ilinniartut pulaartoralutigit unnuk manna aallartissamaarparput. Taassumalu kingorna aamma unnummut ukiukkut nunap timaani annaassiniaasoqartillugu aammalu ujaasisoqartillugu nammineq kajumissutsiminnik ikiuuttartut qamutit saa Pivalu pulaartorumaarpai. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa inuussutissarsiutinik ilinniartut sapaatip akunnerata siuliani unammersuarput, tassunga atatillugu aamma suliffeqarfiit inuussutissarsiutinik sulianik suliaqartut taakkua takutitsillutik. Tassunga atatillugu peqataasut nunatsinninngaanniit ilagivaat allaffimmiunngorniaq Juliette Egede aammalu snescootermekanikerinngorniaq Inutsiaq Inos Lynge. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujan. Messengerikkut aamma peqateqarpugut, tassa Arnarissoq Huus Sørensen tamassa. Qujanaq. Tassa DM una Skillsimi peqataaffigeqqammerparsi, massakkut naammassereernerani ilissi marluullusi angerlamut apuutereerpusi, kisianni Arnarissut illit suli Qallunaat Nunaanniipputit. Qanoq ippisi peqataanersi naammasseqqammersoq? Nuann, pissarsiaqarnersuarpoq. Ja. Taamatut qaaqqusaalluni nuanneqaaq, inuppassuit oqaloqatigivagut ilinniakkallu allat unammissutigineqartut malinnaaffigilaarlugit alakkalaartarlugit taavalu nammineq takutitagut nuannersumik inernilerlutik. Arnarissut illimmi naammassillugu qanoq ippa peqataaneq una? Nuannerpoq, misigisaq immikkuullarippoq. Uuma pisoq annertoorujussuusimarpasippoq. Taassuma iserfigivallaannginnerani ilanngutassiaq una takoqqaalaariartigu. Qapiartoqarpoq, qaanniortoqarluni takutitsisoqarlunilu. Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiutitigut pisinnaasagut kiisalu piorsarsimassutsitta takutinnissaat siunertaralugit maaniippugut. Kalaallit nerisassaataannik takutitsivugut, mersortartoqarpoq, taannalu qapiarpoq. Qaanniortoq snescooterilerisorlu maaniipput, taamaattumik eqqaanarsinnaapput, ilaalli Kalaallit Nunaanni allaanerulluinnarput. Uanga snescooterinik mekanikertut ilinniartuguma taamaattumik maaniippunga. Det er derfor, jeg er her. Vi bygger kajak. Uanga qaanniortarpunga, ukiut 32 matuma siornatigut siullerpaamik qaanniorpunga. Siullerpaamik Kalaallit Nunaannit peqataasoqarpoq, unammeqataasoqanngikkaluartorlu tamanna torralluinnarpoq. Maani inuit amerlaqaat. Jeg er selv utrolig rørt og stolt. Tulluusimaarnarpoq killitsinnarlunilu. Efterskolemi ilinniartitsisuunikuugama allaanngilaq meerartakka maaniiginnartut. Tulluusimaarnaqaaq sapiissuseqarlutik kalaallit inooriaasiat takutilluarmassuk. Danskit kallaallillu akornanni piffissami kingullermi ataqatigiinneq malunnarsiartorpoq. Apeqquserneqartarlunilu ilumut danskit kalaallinut ilisimasakinnerat DM i Skillsimi allannguutaalluarsinnaalluni. Tassa uagut Danmarkimut ilaavugut naalagaaffeqatigiikkatta, taamaattumik Danmarkimiit takuneqassaaq aamma sunik suliaqartarnersugut. Avannaani snescooterpassuarpoq aggertik misilillugillu. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq nunarsuarmioqatigiit suminngaanneernerput piorsarsimassuserpullu ilisimalissagaat. Pissutigalugit inuugatta. Pingaaruteqarpoq inuit pillugit, aamma kalaallit Danmarkimiittut pillugit, ilisimaneqarnerup annertusinissaanut tulluusimaarnarporlu takullugu. Nunarsuarmioqatigiinnermi oqaluuserineqartut politikkertaqaraluaqisut maani Kalaallit Nittarsaassivianni pingaarutilimmik takkorliuunnerat. Soqutiginarsimavoq inuit oqaloqatigisimanngisaannakkat naapippakka. Maanna Kalaallit Nunaannut assigiinngitsunik kusanartunik soqutiginartunillu suliaqartunik amerlasuunik ilisarisimasaqalerpunga. Tamanna nuanneqaaq. Nuann. Uani immaqa takunngisagut aaqqissuussaq ila una angisoorujussuusoq oqaatigivarsi. Ja. Sunaana takunngikkipput uani ilanngutassiami, tassami qanoq annertutigiva una aaqqissuussaq? Telterpassuaqarpoq. Aamma arfinillit. Ja, tupersuit arfiniliupput taakani uagut kalaallit inissisimaffipput tupersuaq itsimiissimavoq. Taava uani qallunaat DM-erput, ilinniartut 300-ni ikinnerunngitsut, ilinniakkaminni assigiinngitsuni unammerrapput. Soorlu nuileerisunngorniat, allaffimmiunngorniat, biilileerisut assigiinngitsorpassuit, nuannersimaqaaq aamma taakkua isiginnaarlugit. Apuukkassi takullugu una aaqqissuussaq qanoq angitigisoq, qanoq misiginarpa? Qilanaarnarpoq aallartinnissatsinnut aamma pissanganikooqaagut. Taavalu takullugu qanoq annertutiginersoq ilaa suliarujorujorujussuaq ilaa takkunnitsinninngaanniit, ataasinngornermi Hjørringimut tikikkatta. Taava unnukkut pingasunngornikkut aatsaat isertussaalluta ilaasussat tamatta. Taava tassani qanoq piareersarneqarnersut inissisimaffissat inuit tusindilikkaasullittut taamatut, suli annertoorujussuaq qanoq angitiginersorlu tupinnaqaaq. Uanimi aaqqissuussami peqataasussanngornersi qanoruna oqaluttuassartaqartoq, qanoq ilissi aammalu Arnarissap ilanngullugu qanoq peqataasussanngoriasaarpisi tassunga? Sianerfigitippunga ilaarusunnginnerlunga. Ja. Taava akuersivunga. Ja. Ja, uanga atuarnimma nalaani ilinniartitsisumma aperivaanga ilaarusunnginnersunga. Tassani pisussaasimavoq aprilip 20-ata missaaninngaanniit sapaatip akunnera. Aperineqarpunga marsip aallartilaaginnartoq, taamaammat siullermik nalullugu sumut ilanngunnerluni pissanganalaarsimavoq suna angernerlugu. So. Snescooterinik nassarlutit taakkunnarpit? Snescooterit atuarfiup pissarsiarivai. Ja. Taavalu pisiffiginikuusaannik Pisiffimminngaanniit taamatut Danmarkimut nassiullugit. Piareeqqasussanngorlugit uagut tikinnissatsinnut. Taava ullut pingasuni taakkunani takuteriarlugit poortoqqippagut. Utertittussanngorlugit Jernmetalskolimut. Okay, taamatut. Ja. Arnarissap illimmi peqataasussanngornerit qanoq piva? Danmarkimiinnera iluatsillugu qaaqqusaarnikuuvunga. Taava peqataariataarpunga. Yes. Uku unammersuarpummi ila qanoruna inuussutissarsiutini ilinniartorpassuit. Assersuutigalugu illit immaqa Inutsiaq makku mekaanikerinngorniat alakkarpisigit unammisut? Suu. Tassa, ja, tupersuatsinniikkamik aamma qallunaatut taallugu marinemekaniker. Tassa imarsiornermut tunngasunik motorinik suliaqartut. Uanga nammineq ilinniagara imaakkami angallatinut motorit, snescooterit, ATV, UTV-llu. Tassani pineqartut. Taamaammat alakkalaartarsimavakka qanoq suullu takutitassaanerat. Suu. Illimmi, Juliette? Ja, uanga aamma alakkaavunga. Alakkaaqatigiippugut. Qimanneq ajorpugut. Ja. Allaffimmiunngorniat aamma peqataapput. Ja. Qanoq unammippat taakku? Allakkamik nutseralutik. Ja. Soorlu casenit tunineqarsimarpasittut taakkua suliarersuarpaat. Soorlu uagut eqqatsinniittut 43 tiimi periarfissinneqarsorivakka suliartik naammassinissaanut. Taamaammat tupinnaqaaq malinnaaffigalugu. Ja. Taavalu ila unammisarpassuit akornanni suliaqarfimminni ajugaasut qanoq nunartik sinnerlugu unammisartunngortarlutik. Suu. Torrak. Ilissimi kalaallit peqataanersi una, sumiguna siunertaqartoq? Uani pineqarsimavoq qaammarsarneqarnissaa Kalaallit Nunaanni suna ilinniarisinnaavarput takutillugulu, uani naalagaaffeqatigiinnitsinni aamma suut ilinniarneqarsinnaanersut. Una marinemakanikeruddannelse ilinniarneqarsinnaasoq Danmarkimi Kalaallit Nunaannut naleqqiullugu allaanerulaarami. Qallunaat Nunaanni snescooterilerineq ilanngunneqarneq ajormat. Taamaammat aamma saneqquttoqarpoq nammineq ilinniartunik paasisaqarusullutik ila qanoruna pisoqartoq. Alutorineqakujussimassaaq immaqa. Assut, assorujussuaq. Meeqqarniit utoqqarnut snescooterit taakkua alutorineqaqaat. Ja. Sulianik tulluusimaaruteqarnermut tunngasut kattorneq tikilerpagut. Uani takutitsinermut tunngasoq eqqaassanngikkaanni. Ilissi suliassi imaluunniit ilinniakkassi ilissinnut ataasiakkaatut qanoq isumaqarpa? Pissarsiaqarnaqaaq aamma siunissami atorsinnaasai nassarpai utimut. Suu. Taamatut peqataaneq tulluusimaarnaqaaq toqqarneqarluni, apereqarluni ilaarusunnginnerluni. Taava taamatut paasiakku sumut tunngassuunersoq aalajangersimavunga soorlu saaffigineqaruma ammasumik qungujulallunga, aggersarlugit paasisaqarusuppata una snescooteri qanoq atorneqartarpa suunersoq ila oqaluttuullugit tulluusimaarutigalugu una snescooteri. Aamma tamatta tigulluarneqaqaaq. Arnarissut illimmi? Pissarsiaqarnarpoq aamma siunissamut periarfissanik nutaanik periarfissiilluni. Una eqqaallatsiagarsi maanga isinngitsiarluta nunani allaninngaanniit, imaluunniit Danmarkiminngaanniit tusagassiortut soqutigersuataaraat kalaallit takutitsisut. Qanoruna oqaluttuassartaqarsi taanna? Eqqarsarpunga uani paasitinneqarsimasut Kalaallit Nunaanninngaanniit ilaasoqartoq. Uani Qallunaat Nunaanni peqatigiiffik Uagut sulissutigisimavaa Kalaallit Nunaanninngaanniit ilaasoqassasoq. Taavalu aamma nittarsaallugu taamaattoqartussaasoq. Taava DR-minngaanniit TV2-minngaanniillu tusagassiortut aamma allaninngaanniit aggiasorujussuupput, aggeqattaarput apeqqutissanik ulikkaarlutik. Suu. Arnarissut illit taanna qanoq misigiviuk? Apersorneqallattaarpunga aamma uanga. Ja. Qanoq misiginarpa? Taamatut soorlu kalaaliulluni, tassami kiinaalluni taamatut nittarsaassisuulluni soqutiginninni annertooq takullugu. Ja, tulluusimaarnaqaaq. Apuukkatta aamma aatsaat paasivarput sunaaffa siullerpaalluni kalaallinik ilaalluta. Ja. Suu, tassa isumaqataavunga taama ila tulluusimaarluni, nukissanillu tunineqarluni soorlu ilinniagara takutikkusuppara sunaanersoq. Taamatut nukissaninnarpoq. Ja. Unami inuussutissarsiutinik ilinniakkat, aamma inuussutissarsiutinik suliaqarneq. Nunatsinni suliat taakkua suliaqartunut ataqqinninneq, imaluunniit naleqartitsineq, qanoq inissisimasoq ilissi nalilersinnaavisiuk? Uani uagutsinnut aggertut, soorlu nuannaarlutik taavalu nammineq aamma tulluusimaarpasillutik aggertarput, nuannaralugu kalaallit ilaammata, tamarmik uagut misigisarput nuannersorujussuuvoq, ammasumik tigulluarneqartorujussuugatta. Taavalu inuit oqalullutik, neriullutik siunissami taamatut Skillsimi DM-ertoqartillugu Kalaallit Nunaat ilaajuaannarumaartoq. Una Skillsi aaqqissuussaq unammineq aammalu takutitsineq. Soorlu inuussutissarsiutinik ilinniagaqarnerup aammalu sulinerup naleqartinneqarnissaannut aammalu taamatut suliaqartut tulluusimaaruteqarnissaanik siunertaqarluni aallartisarneqarnikuuvoq. Arlaatigut ilissi suliassinnut isiginnittaasissinnut imaluunniit siunissamut takorluukkassinnut una uuma peqataaffiginera sunniuteqarpa? Ja, soorunami. Sukkummita qanoq? Imatut ila nammineq ilinniagarput. Ingammik uanga ilinniagara allaanerulaalaarami, Danmarkimi ukua ilinniagaannut naleqqiullugu. Maani ilinniartitsisorisatta Jens Peter, Jern og Metalimi ilinniartitsisoq. Taassuma marine- og snescootermekanikera tulluussarsimavaa Kalaallit Nunaannut taamatut ukiut ingerlaneranni. Taamaammat marinertaa allanngulaarlugu annikillisilaarlugu ukua snescooterit ATV, UTV tamarmik ilanngunniassammata. Taama oqaluttuarisinnaallugu taamatut tulluusimaarnaqaaq taamatut. Aap. Tullinnguullugu Kattorna nunarput sinnerlugu takutitsisoqarmat kulturitut nittarsarneqarsimanera aamma tikilaassuarput. DM i Skills ingerlanneqarmat kalaallit nittarsaassillutik peqataanikuupput. Taakkununnga ilaapput aamma soorlu Sofia Amundsen, taanna puisimik pilalluni takutitsisoq. Qanoq taanna oqaluttuassartaqarpa? Qallunaat takkuttarput aperalutik: Qaqugu-una taanna puisi pilanneqarniartoq? Pissangagisorujussuullugu. Aamma siullermik oqaatigissavarput imatut: Ilaasussat nammineq pissangasimapput puisi qanoq ittuua, qanoq pisaava, puiseqassava. Piffissaq kingullerpaaq paasivaat, puiseqassaavoq. Taava takkutileriallarpoq puisiaraararsuaq. Taanna illarnerilaarlugu tiguarput. Kisianni tassani Inuiliminngaanneersup Trinap pilappaa. Taava amitaa Sofiamut tunniullugu taava tassani takuneqarpoq qapiartoq. Aqaguani taava nutaamik aamma puisimik pissarsisoqarsimavoq. Taava tassani sanasunngorniaq Kaalip pilappaa. Aamma Louisep, Louiselli aasiit, Sofiap qapiarlugu taanna puisi amia. Nuannarineqaqaaq aamma. Ja. Kalaallit peqataasorpaalussuuvusi, piniartumik peqataasoqarpoq, ammerisartumik peqataasoqarpoq, motorilerisumnngorniat, allaffimmiunngorniat, qaanniortartut, assigiinngitsorpassuarnik tunuliaquttallit peqataarrapput. Soorlu una ataatsimoorluarsimarpasittusi aamma. Ja. So. Taakkunngaratta amerlanerpaat immitsinnut nalugut, atsaallu tassani naapilluta. Kisianni sukkasoorujussuarmik ataatsimooqatigiinneq pinngorpoq. Ila ilinniakkagut ulluinnarni suliffiup taakku oqaloqatigiissutigisinnaagatsigit taavalu tassani inissisimaffitsinni tupersuarmi qanikkatta. Ila taavalu immitsinnut assigiinngitsunik ikiuuttarluta. So. So. Una kulturitsinni nittarsaassineq eqqarsaatigalugu soqutigineqarnera qanoq maluginiarpisiuk? Assersuutigalugu soorlu Ujarneq workshoppertitsisimavoq aamma. Qanoq maluginiagaqarpisi, soqutiginninneq qanoq ippa? Tupilaliortoqallattaavoq. Ja. Annertoqaaq, qallunaagarpassuit aggertarput eqqaasatsisut TV2-kkoorsimavugut taava aggeraangamik oqaatigisarlugu: Nuan, fjernsynikkut taamatut nuisusi, taamaammat aggerpugut ilassiartorlusi. Taama ila positivimik tiguneqartorujussuuvugut, nuannersorujussuuvoq. Torrak. Arnarissut illimmi qanoq malugiviuk Kalaallit Nunaanninngaanniit nittarsaassinermik soqutigineqarnera? Soqutiginnittorpassuupput. Aamma arlallit tupilaliorarput. Sunaanersorlu apersorlutik. Suut apeqqutigineqakkajuttarpat? Tupilak sunaanersoq. Taanna uanga misigineruara. Tassaniippajaarnerugama issiavimmi. Ilissimi apeqqutit suukkajuttarpat apeqqutigineqartut ilissinnut? Tupilak sumut atorneqartarnersoq. Ja, sunaanersoq. Snescooter torrak qanoq sukkatigiva, taanna immaqa apeqqut, tamangajammik apeqqutigivaat. Taava motorinik sianigisaqarnerulaat. Nå, motoria qanoq angitigiva? Qanoq pissuseqarpa? Snescooterit ukua qanoq ittuuppat? Ila taamatut. Taava illuikkanik suli najugaqarnersugut apeqqutigineqassaarsimavoq. Ja. Immaqa marloria. Taava apummik illulia taama. Iglo taakkua. Oqarfik nuannarinnarlugu sanasarpugut allamik naamik. Suu. Ja. Una ukiorpassuarnimi ila soorlu apeqqutit taamaattut soorlu illuikkanik najugaqarnersugut immaqaluunniit nannunik qimussertarnersugut apeqqutit taamaattut sungiusimarrappagut immaqa. Allaanerusoqartoq maluginiarpisiuk? Soorlu ilisimasaqarnerulertoqarsimasoruna uani piffissaq kingulleq ataqatigiinneq annertusarneqariarmat? Ja. Taamaassimapasinnera soorlumi takuneqarsinnaalluni tusaaneqarsinnaasoq. Nutaarsiassatigut ila Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat taanna tusakajuttorujussuuarput piffissaq kingulleq. Ingammik taamatut USA-minngaanniit Kalaallit Nunaat oqaluuserineqarnikuunera aamma peqqutaalluni. Suu. Ja. Arnarissap illimmi? Ilisimasaqarnerulersimapput. Kingullermik Danmarkimiikkamali. Inissiffikka kisianni apersullattaarput mikroovneqarnersugut, puulukitortarnersugut. Aamma. Pissangagisimavaat. Ja. Taava Arnarissap illimmi siullermik. Qaammatialuinnanngorput illit ilinniakkavit naammassinissaanut. Qanoq pilersaaruteqarpit? Eqqarsaatigaara ilinniaqqikkumaarlunga autoteknologitut Danmarkimi. Ja. Ja. Ilissi. Juliette aamma Inutsiaq, ilissimi siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi, tamassi ukiut marluk qaangiuppata ilinniakkassinnik piareertussaavusi? Uanga atuaqqikkusunngilanga. Siullermik naammassilaariarlunga piffissap takutikkumaarpaa arlaannut ingerlaqqissanersunga. Kisianni takorluunngilara suliakka nuannarisorujussuuakka. Uangalu. Ja. Kisianni tassami. Ja. Illit ilinniaqqikkusunnak taavat soormita? Atuakkat. Aa, paasilerputit, paasistit. Yes. Taanna sulianik nuannarinninneq, ila suliat nuannaralugit suliaqarnissaq. Qanoq pingaaruteqartigiva ilinnut? Uanga aasakkut angalaneq nuannarisorujussuuara. Taavalu ukiukkut namminneq snescootereqarlunga. Freerfinni atugarisakka taamaannakkut ilinniagaralugit nuannersorujussuuvoq. Nuannarisat aallullugit taanna pingaaruteqarnermik. Illimmi? Qanoruna pingaaruteqartigisoq nuannarisamik suliaqarnissaq? Suliat nuannarinissaat. Soorlu ullut tamaasa qilanaarnissaq. Ja. Taava soorlu arlaat isiginnaartut immaqa ukununnga ilinniakkanut, inuussutissarsiutinut ilinniakkanut soqutiginnittumut qanoq ilissi kaammattuuteqassagaluarpisi? Uagut ila ilinniakkamik imaluunniit arlaannik nuannarisaqaraanni, mekanikeri biilinik nuannarisaqaraanni, angallatinik snescooterinik nuannarisaqaraanni, mekanikereerusullunilu. Paasissutissat KTI hjemmesideani taakku takuneqarsinnaapput. Aamma illoqarfinni ukua Majoriakkut saaffigineqarsinnaallutik apeqqutissaqaraanni. Taanna innersuunnartorujussuuvoq. Ikiuissapput aamma paasitinneqartarput sumi praktikkertoqarsinnaanersoq. Kikkut aperineqarsinnaanersut. Ja. Suu. Qanoq siunnersuuteqassagaluarpit, qanoq kaammattuuteqassagaluarpit taamatut ilinniagaqalerusuttut? Misiliigitsi pissanganarsuarpoq. Ja. Ja. Arnarissap illimmi? Taamatut. Misiliigitsi. Nuannarisasi malersoorlu. Ja. Juliet Inutsiaq Arnarissorlu oqaluttuarfigisinnaagatsigut qujanaq ilinniarnissinilu aamma tamassi ingerlalluarniarisi. Qujanaq. Immikkoortup tulliani Pipaluk pulaartorissavai ukiukkut nunap timaani ujaasisoqartillugu annaassiniaasoqartillugulu kajumissutsiminnik ikiuuttartut qamutit saa. Qanorooq silassarlu saqqummiunneqarpata uteqqissuugut.